Gapo iti awag ti serbisyo ti barangay ken komunidad na pagdesisyonan ti 57 ti tawen na ang manursuro ken barangay official ani malu ang magkipaset ti third quarter mobile blood donation drive iti Bangged. Amak tinangigawid ken kuana iti kalabes nga gidunar ti dara. Kasla dati buteng ko baka no makulapsak wano kwa in the long run nga gi kwa kasi high blood ako pa. A little bit nervous and scared as you get along with the process nga gidonate ket napintas met and it was an amazing experience. Basar iti datos ti Red Cross Abra Chapter. Bangged ti numero 1, seknan ti blood donation drive, manipod kadagiti 27 nga ili iti probinsya. Ket ita, babaen ti regular nga aktibidad da, gagemda ang makaurnong ti 250 blood bags. We are trying to reach out to different stakeholders. Tapno ti kasta, the awareness da about the blood donation and then how it can be used. No kasano nga sa rento, the nga pribilehiyo later on no dagkasapulan. Ngumat nga tumeten ti bilang dagiti blood donors no maidasag iti napalabas gapo iti tulong ti social media ken information dissemination. The previous nga to tinaala tayo nga donors ket nagdakkel nga improvement apo daytoy gaputa umad adon ti makaawat may panggap ti mobile blood donation. So nga may bagami nga saan tayon nga ag-struggle nga agbirok ti dara ti kabanghibang nga barangay ay ti probinsya no diket si tayo pa yan ti agog-augment ti sabali nga probinsya. Ibilang ti Red Cross adakkel at tulong ti blood donation kadagiti maaksidente ken dialysis patient. Dagiti makolekta adara ti maipani ti Red Cross Abra Chapter ken Abra Provincial Hospital. Aside from nakatulong kan ti talo nga taon, dakkel mo't laeng ti advantage para ti bagi tayo kasi napintas ti circulation. Amo tayo apo nga ti bone marrow tayo ti ag-produce. So masukatan manen ti baro. Ti aktibidad ket inisyatibo ti DOH ken RHU Bangged ang nakipartisiparan ti national agencies, barangay officials, SK Federation, estudyante na dumaduma nga organisasyon ken dadumapay nga adaan kalikagum may sa atedted kasilpo ti biag maited. Inpeteng ti LGU Bangged amang yuswat dan tumanen ti kaasping nga aktibidad ken panggepda nga artapan ti 250 blood bags sakbay nga glepas iti agda maatawen. Jessica Boreta, Balitang Solid North.